Бисмиллах. ХӀара видео яьржина йолу. И цхьа жимстаг дӀавуьгуш, зударий тӀебетталуш, бераш ков лаьцна. И шайн да велахь, шайн кертара борша стаг да волчух тера ду иза. И дӀа ца вигайта гӀерташ, и бахкаш болу видео хьоьжуша, цхьа жиммал яхана зама, вайна хьакхаьчна долу дийцарш, вайна гина долу хилларш, лелларш дагадеанера суна. Ма чӀогӀа шен бӀаьргашна хьагуш ца хилчи, дицдоккху адамо тӀехь лаьтташ долу хьал. Ма чӀогӀа хӀара ду шуна, и ду шуна бохуш, ахь дуьйцуш хилчи а, иштта хьан хьекъал тӀе а ца кхуьу, хьо цунах кхета а ца кхета, хьайна ган ца гича. ТӀаккха гичи а, шена кхечу нахана тӀехь лелош долу таӀзар хуьлу иза, къизалла хуьлу иза, гичи а ца кхеташ верг ма ву шена тӀе кхаччалц. Хийла бевза суна нах, хьоьга бехкаш даьхна болу нах а, юха цул тӀаьхьа шайна а цхьацца бахьанашца хьан тӀе а кхочий цхьацца хӀуманаш, орца доьхуш, дерриг дуьне шена орца хӀунда ца долу те бохуш. ВаллахӀи, хӀинца ахьа вай нохчийн тарих чу, нохчийн истори чу хьаьжча, и гӀазкхий оцу Нохчийчохь церан интерес хьан билгалъяьллачу хенахь дуьйна дӀа ду вайна тӀаьхьара лаьтташ дерг. Ярташ ягаяр, тӀаккха дай-наной, бераш вовшах къестабар, цхьа доьзал шайна ссылка ялийчи, цхьана метте дӀа а бахийтина, уьш ссылкехь ца буьтуша, кхаа декъе, деа декъе бекъа а боькъий, зударий цхьана хьовзош, борша нах вукхана хьовзош, бераш хьа а дохий, шайн школашкахь Ӏама а до, юха агенташ бой церех до. Церех Асланбек Шарипов вай, вай къоман юккъе агитаци яй, вай галдаха яй, вай мехаллаш хӀаллакдай, хьан юкъа а хоьцуш белхаш ду цара динарш ду. Тахана хийла хӀума билгал долу хьуна, ва нах, укх тайпа хӀума нохчочо муха дийр ду олий, ойла йоккху ахь. И нах хьалхе дуьйна дукха хьолехь кечбина хуьлуш бу. Вай ца боху ша верг ву, делахь а дукхах берш хьалхе дуьйна кечбина хьан юкъахецна нах бу уьш. Иза дукха генара болх бу цара беш берг, иза кхета деза вай. ХӀинца тахана и зударий тӀебетталуш, бераш тӀедетталуш гира кхунна. И зударий дӀалестабо цара, бераш тӀе мохь хьоькху цара, тӀечийха уьш. ТӀаккха ойла йоккху ахь, хӀинца цхьана хенахь ма чӀогӀа наивно хилла-кх со. Нохчо бохуш долу хӀума ма святой хетар, ма чӀогӀа а хетар, нохчий хилчахьана, хӀан-хӀа, цхьаъ а ду, хӀума а дала йиш йолуш дац бохуш санна хеташ хан яра-кх вайна. А тахана вайна гуш ду, вайна юкъе а хецна оцу тайпа нах. ХӀара ямарта наха вайна юкъера дерриг мехаллаш, мехаллашна тӀе а кхевдина, дерриг мехаллаш, бег а даьхна, пайда бацча а даьхна, уьш дӀадохуш ду, и дозанаш хедош ду-кх цара. ХӀинца акхара боьхалла чу йогӀур ю бохуш йолу пачхьалкхашкахь вайна хаьа-кх, дукха меттигашкахь зуда зуда а йоцуш, стаг стаг воцуш хьелаш ду-кх. Оцу тӀе далла, оцу тӀе деана долу хьал муха деана, иштта оцу къаьмнийн мехаллаш дуй хьуна, оцу къаьмнийн цхьа церан деза хилла хӀуманаш, цара лардина долу хӀуманаш, царна акха хетта долу хӀуманаш, хьан билгал а дохуш, оцарна тӀехь болх бина, уьш ша деш хӀаллакдина дӀа а даьхна, и берриг а дона шайтӀан болх дӀа юкъабиллар ву, оцу тӀе далийна ма дай иза. ТӀаккха тахана вайн къоман юкъахь дӀадоьдуш дерг иза ду. ТӀаккха воккханиг ца ларар, зуда зуда ца хилар, борша стаг борша стаг ца хилар. ТӀаккха укх тайпа нах Ӏедал белхалой ду шаьш бохуш, зударшна тӀе а кхийдар, берашна тӀе а кхийдар. И пайда мел боцу хӀуманаш цара леладарра, иза оцу цхьана керта а бахана, оцу кертара хьал хийца гӀерташ лелош дац и хӀума. И хӀума къоман хьал хийца гӀерташ лелош ду. Тахана хӀорш шайн цхьа Ӏалашо йолуш хир бу кисана кепек йила. Кхеран цхьа идеологи яц, кхеран цхьа убеждени яц, цхьа кхетам бац кхеран. Кхеран киса дузар ма дай, ша йолу идеологи, шайн киса дузар, тӀаккха сом лучун тӀаьхьа а бевлла, лелар а ду кхеран идеологи. Акхарна и сом хьахеццаш, хӀорш дӀахеццаш бу шайн идеологи йолуш. Церан идеологи империализм ю. Оцу Нохчийчохь, и Нохчийчоь оцу гӀазкхийн импери юкъайогӀуш хета царна, ерриг Кавказ дойла. ТӀаккха тахана цхьа чкъор кхиъча, кхетамехь, шен динехь, шен маршо бохуш долу хӀуманна тӀехь цхьа чкъор кхиъчий, юха а оцу Кавказехь шайна дуьхьало хир юй хууш, ментально, морально къам хӀаллакдеш, деградировать деш, ассимилировать деш, оцу къоман мехаллашна тӀе а кхийдаш, масала, зуда еза лоруш елахь оцу къоман юкъахь, зудчунна тӀекховдар пайда боцуш лоруш делахь, зуда экаме лоруш елахь, и неӀ дӀайосту цара. Бусалба дин коьртехь лоруш делахь, и неӀ дӀайостий, цунна тӀекховду уьш. Бераш дона, гӀиллакх леладар, гӀуллакх леладар дона, деза лоруш, тӀаккха коьрта лоруш делахь оцу къоман юкъахь, и неӀ дӀайосту цара. Масала, баккхий нах использовать беш, масала, цаьрга дона машинаш чу наркотикаш кхиссуьйтуш, кегийрхой дӀа а луьйтуш, юха новкъахь дона куьг лаьцна лаьтташ волу воккха дагана машен сацо а ца баьхьаш. Кхетий шу? ТӀаккха иштта оцу бесса зудабераш ара а хоьцуш, царна ахчанаш луш, я уьш царна тӀехь шантаж еш, и боьха мел дерг лелош ма бай уьш. Вайн видео гуча а яьлла, и хьан чукхоссалц тешар дац вайна. Дукхах берш. Амма вай окху цхьа болх бечу нахана гуш хуьлу иза, дац, цхьа хӀума лелочу нахана гуш хуьлу. ТӀаккха дуьйцучунна тӀевеачи, и дерг вай мехаллаш дуй, вай деза хеташ долу хӀуманаш, царна тӀе кхийдаш бу уьш. Кхара цара дӀахецна жӀаьлеш ду хӀорш. Вукху вуьйш шайн цхьа идеологи йолуш, шайн цхьа Ӏалашо йолуш бу гӀазкхий, акхера элий буй уьш. А хӀокхеран идеологи, хӀара бохкабелла ямартхой нехан идеологи ахча ду. Кисана догӀуш сом хилчхьанна, цхьаьна мотт хьокхуш хилчхьанна, цхьаьна муьтӀахь, цхьаьна гора хӀоьттина хилчхьанна тоьуш бохуш. ТӀаккха дерриг а къам шаьш санна хӀунда ца хуьлу, дерриг а къам гал хӀунда ца долу, дерриг а къам бех хӀунда ца ло аьлла лелош ду кхара. Кха вайна гира-кх цхьа масканаш лело езаш и ковид йолчу хенахь, и цамгар, и ун даьржинчу хенахь хилла долу хьал вайна гира-кх. Арахь жимачу стагана тӀехьа мийра а бетташ. Гира-кх видео. ТӀехьа жимачу стагана мийра тохар, иза чӀогӀа пайда боцуш хӀума лоруш ма дай вай. И стаг пайда бац воккхуш, и стаг дона сийсазвеш тухуш мийра бу и тӀара тохар, тӀехьа мийра тохар, оцу тайпа хӀуманаш. Цхьа тоьхна, тоьхна дона, цхьа охьавиллар ша ду дона. И адам сийсаздар, и адам пайда бац даккхар, и ледара гайтар, и хӀума, и неӀарш дӀаястар дуй, оцу боьхаллин неӀарш дӀаястар, иза церан Ӏалашо ю. Доьзалхочух йолу зуда, масалан, хӀинца дуккха а нах ойла а ца йо цу хӀуманна. Доьзалхочух йолу зуда йийна цара, масалан. И яр хӀун бахьана ду? Иштта доза хадош йийна ю иза. Кхетий шу? Доза дуй иза хадош. Иза тахана, масала, цхьана хенахь вайна хаьа-кх, гӀазкхичуьнга хьа а ваьлла, нохчо гичи и доккха эхь дара. Оппозици бохуш цхьа хӀума дара дона, Ичкери йолчу заманчохь. Оцу оппозицехь ву бохуш волу стаг и доккха эхь хеташ дара дона. Суна дагадогӀу и жима хиллехь а. ТӀаккха цул тӀаьхьа нохчо нохчичунна тӀекховдар, цӀий Ӏанадар. Иза цхьана а метта дуьллуш дацара, и гӀазкхичуьнга хьа а ваьлла, нохчочо нохчичун цӀий муха Ӏанор ду аьлла. И дӀадолийра цара дона. И доза хадийра цара. Зударшна тӀекховдар доза муха хадийра. Оцу кадыровцаш бу бохучара эццахь зудабераш хьа а лоьцуш, церан коьртеш дӀа а бохуш, царна коьрта тӀе зелёнкаш хьоькхуш, видеош ю хила езаш дона. Суна сайн шина бӀаьрга гина, го бина, нохчийн зудчунна, цуьнгара хӀуъа даьлла хилийтахь, нохчийн зудчунна тӀехьа мийра а бетташ, оцу го юккъехь дехьа лостош, сехьа лостош цара оцу йоӀана еттар. Цуьнгара хӀуъа даьллехь боху ас дона. И пайда боцу хӀуманаш, видеош йохуш, уьш ерзош. И ледара мел долу хӀума цаьргахь долуш дара, хилла а ду, кхидӀа хир долуш ду цаьргахь дона. Тахана хӀара-м кӀеззиг хӀума ду гучудаьлла, хӀара окху видео тӀехь дерг кӀеззиг хӀума ду гучудаьлла. Мел даккхий хӀуманаш ду уьш. Мел даккхий хӀуманаш ду цара лелош, мел даккхий зуламаш ду цара лелош. Иза тахана цхьана дийнахь лелийна дисна а ма дац иза. ХӀинца билгалдаьлла дисна а дац иза. Иза дукха генара хьадогӀуш хӀуманаш ду уьш, шайн Ӏалашо йолуш, шайн яьккхина план йолуш, шайн цу хӀуманна выделить дина ресурс йолуш, ахча-бохча а долуш, цу хӀуманна, цу боьхаллина билгалбаьхна нах болуш, шайн болх бу цара беш берг. Вай Ӏалашо вайна тӀехь дерг массо а кепара цунна дуьхьало яр, и пайда боцу хӀума вай къоман юкъахь ца даржийтар, и пайда боцу хӀума дӀадовзийтар, и пайда боцу хӀума лелош болу нах, и ледарло лелош болу нах, и зулам деш болу нах биц ца бар, дӀаязбар, хаийтар, уьш а цхьанне кепара турпалхой ца хилар билгалдахар, хӀунда аьлча цу тайпа нах къоман турпалхой хетахь, къам а чӀогӀа делла къам хир ду, чӀогӀа гӀийла къам хир ду. Вайн хӀара поколение дӀаяьлча хедаш ма дац вай хӀума. Вай дийно-дийно галдовла дезаш дац, вай дийно-дийно нисдала дезаш ду. ТӀаккха ша оцуннах кхеташ верг а юьстахваьлла Ӏан йиш йолуш вац иза. Цундела дуьйцуш ду вай хӀара хӀума дуьйна. Иштта ду-кх хьал, вайна хьагуш долу хьал иштта ду. والحمد لله رب العالمين.